Yatulukiranso program ya Ndale mbuyomo pano pa Mzati television. Musawale kuti iyi ndi program imene tikunka tikuyesesa kufufuza nkhani zimene zidachitikapo mbuyo maka pa nkhani za Ndale. Ndiye tikumanena mobwereza kuti dziko lathu la Malawi lakhala ndi atsogoleri 6 ndipo president amene akulamulira panopa ndi wachi number 7 komano mabuku a dziko la Malawi iyeyu ndithu ali mundandanda wa president 6 amene alamulira dziko la Malawi. Ndiye tidanena kuti tidayambanso kuunika bwino lomwe ulamuliro wa Dr. Hastings KAMUZU BANDA. Tidamuunika mmene adafikira kuno ku Malawi, maphunziro ake, zidatani kuti atenge ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress. Komanso atayamba kulamulira dziko la Malawi, kodi ndi zinthu zina ziti zimene zinali zovuta kwambiri. Ndiye panali nkhani yokhuza Malawi Young Pioneer, kuna kambidwaso nkhani yokhuza nduna zitatu ndi phungu mmodzi omwe anaphedwa kuja kumwanza. Kulupirira tidali pano kufotokozerani nkhani yokhuza nduna zimenezi. Komanso tidaona nkhani yokhuza ma detention ajamba chitika kuti munthu akakuti walakwira lamulo limene president KAMUZU BANDA amakhazikitsa amakakuponya kumeneko. Ndiye tidafunsanso kuti kodi paja mukumbukira kuti Malawi muno ku Mangochi kudali mudzi umene udawotchedwa, mudzi wa Moto. Program yathu ya lero yatitengera ku Mangochi kumene tikupatsirani program yokuchokera kumeneko kumene tifuna ndithu kuti timve bwino lomwe kuti zidatani kuti mpaka mudzi wonse uwotchedwe. Kodi udawotchedwadi? Kodi tsiku limenelo anthu akugona usiku wa tsiku limenelo kuti mmawa tidzuka tikagwira ntchito zathu, kodi chidachitika ndi chani? Ndiye tachitika mwayi tili ndi munthu mmodzi yemwe zimene zinkachitika tsiku limenelo adali kumeneko, mmene zidayambira zinthuzo adali kumeneko ndi adaziona zinthuzo. Ndiye nena kuti chonde bwerani kuti tizacheze tione kuti tipanga zotani. Ndiye program yathu ya lero tikhale ndithu tikucheza ndi mkulu amene. Kodi mkulu amene ndi ndani? Adabadwira kuti? Wakula motani? Nangati usazotani? Pa kamera tili ndi Joe Somera, masithokoze fraction yemwe anatiperekeza kuno kuti tidzafike tidzacheze ndi Gogochalo. Tiwatchula Gogochalo chifukwa akusungira mbiri imeneyi ya zimene zinachitika mudzi mwa Moto. Takhani mwepo. Tikulandireni, tathokoza ndithu mu program yathu ya lero. Tithokoze foti mwatilola kuti tibwere. Mukanatha kunena kuti ayi musabwere. Musabwere. Tathokoza zikomo kwambiri. Mwina anthu adziwe kuti lero tikucheza ndi ndani. Mukucheza ndi munthu mmodzi zinachira pa ID Makumba Ahmad. Mutabadwa kalekale lero anakupasani zina la Makumba. Adam. Ahmad. Amadu. Amadu ni babu wangu. Munabadwira mudzi mwa Moto. Zaka ziti zimene? 1970, unabadwa 1961. 61? Wabadwa ine. Simukalambara. Simukalambara. Matupi wake olimba. Omwewa ndi akalekala. 61? Munabadwira mwa Moto muno. Mwa Moto mama. Nkuma kulianso mumo. Kukula kwanga kose mwa Moto mama. Tinapita sokuli kwase mango kala mama. Mwabadwa Mangochi muno? Mwa Moto muno. Mwa Moto mama. Mwakulianso mumo. Oho. Kalekale lero tikamati mudzi mwa Moto unali wotani? Titengere zaka za mbuyo kwambiri. Mudzi wa Moto oyamba unali mudzi wabwino bwino. Koma panali chimodzi chimene chimadabwisa kwa Moto. Kunalowa anthu anabwera anthu amuchire. Okay. Chiyambi cha mavuto. Anthu amuchire eti amakhala mafilimuja. Ndiye muziwa za azimayi. Angase azimayi anaona kuti
akapeza muntu omuchira amatenga kugoneka nyumba kuti mudzi unali wabwino kumapanga zibwezi anthu azimayacha mudzi unali wabwino ndithu wabwino koma kunabwera anthu adafikira mongoti mati achina Canada achina Zilombera adafika mmudzimu amakhala chakumatengo choncho koma amachita kuyendera mizi imene kuyambira mwacha kola ndemwe azimayi amapanga bwanji amapanga nawo zibwezi amuchirachi anyamata amuzimu nkumaswaya amachita kuphedwa kungoti mulongo wawo wanena kuti achemwali anga akupanga zakuti mawa sikucha mwalira ngati za chiwembu ndi mchitidwe wophana unabwera chifukwa cha zimenezo pakanda unachokera pakanthawi koma kuchokera nthawi imeneyo moyo unakhanga kuti ukuyenda mwapenda ukaenda mwapenda kuti basi tukukhala bwino makhala mawodandaula zaka zimenezozo kungambira 61 mutabadwa ndiye samutayamba kuzindikira ndi kuti nali cha ma 70 1971 imene tinadabwa panabwera munthu mmodzi wapacha bola mati John Nkawajika amene mukumva kuti ujeni radio pali ujeni radio ayi Moto radio channel hapa Mangochi pompano pali lilanguka bajama Nkawajika ndio kuti zina limenelo munthu amene anali kukwacha bola ndiye amene anapenda ndiye muchire ndiye atathamanga kufika kwa Moto tafika kwa Moto ndiye ndife tuli muzikiti nali siku la chani na siku la chisanu apo tuli muzikiti 1971 munthu waphedwa ndi anthu athamanga ndiye athamangaso amazungulira muzikiti huu ndiye anakamwalira mwaujeni mwanani next door munthu anapangidwa chipongwe kenaka amazungulira kuzungula zikiti ali muzikiti ndi anthu aja maopa kutuluka kuti mwina amuchira atani anabwera kumene amantamangisa okay ndiye anazungulira ndiye pali ujeni pali boda kungoti nani ndi Moto midziyo yandikana ndiye munthu anakafera mwa ujeni mwa nani soto kuganiza bola ya MCP ali kumapa tiyelese mwina kumuzi kuja kaya iwo kaya kunali kuyelesa muzi kaya kunali kutani kaya zinali ngaza zomwezo osati kuziwa ngati ndikutsatirani munthu wachitidwa chipongwe kwina ndi walowa mmudzi mwa Moto akupezani muli munzikiti ndi akuthamanga muzungulira nzikiti kumothamangisidwa ndi adani ake ndipo mati iyi ndithawe akuthawira mmudzi wina kumene akukaferapo ndizachitika zimenezo sono mawoyeretsawa akubwera pati pamenepo sono boma la ujeni la MCP ufuna kukatenga malima kuti akana atenga kwa nani anakatitenga kwa Moto yatinangodabwa ife tutagona usiku palipo choziwa tagona basi chakuma 4 o'clock anthu tipita kumuzikiti kukapemphera nthawi imene mapita kukagonayi mmene mukuti malemu aja aphedwa aja atabwerako atapita kala ataphedwa pene wachi atapita basi mali koma munali musanayike asanayikidwe atayikidwaso ndiye maliro aja ayikidwa anthu ali zachitika zichitika basi zimachitika mwapita kokagona basi kumbanda kucha nali lachinayi sikulo siku mmalikumbukira ngapo kwambiri lachinayi nali lachinayi nthawi ndi 4 o'clock ndiye basi anthu aja nangodabwa makhomo muja titagona anthu atagona zukani asilikali amenewo ina atenga futi ina ndodo zawo ndiponso usati kusukiza kwa Ndale kuja kumenya ndi tupa khomo popo mayanga ina amene ndikunena ine amadwala ndende ujeni ya mtima ine ndikudwala wazikonsatheka tiye mukabwera mawa ndi anthu mmene anatiolera kunsewu kuja kungoona magalimoto achokera malira muzi kuso malira muzi anali magalimoto ake otani aboma asilikali tiye muyafuyo ose ndiponso mtundu umodzi anandandanda muzi wonse ndiye mangoti bo anthu amene akutenga mizimu yango chita kuchitowesa ndiponso kaloweseka galimoto ngati taba
Banda kucha meno. Ya kumbanda kucha mpana kumatichela pana makona 5 koloko akada yola ngusibuzo kuola kwa mwezi wa 2 ndiye pachata tenga ndiye kuti basi tiye tupita pomoti na misa amati tiye ni kumangochi amati mukatani ati amene kuti kango mukabwera mawa. Okay, koma samane kuti mukupita kuti amanguti ni kumangochi ya mukabwera mawa antikukwera gali moto maenda kusema kuti manyumba moja mulibe muntu aliyese mudzi wonse palibe amene anasala. Muntu woti wasala anapita mbali ina kuti ndibwera mawa na anasala ndani ndiye monga ineyo anasala mkolo wanga chifonyana kuti anachoka ukatenga mayanga nali ndi mimba ndiye panali kuti awiketi chinamwali chauja tikale anati pali litiwe mazero onje ndai manager ndiye amapita ukatenga oimba dance kuti azachite chinamwali choncho ndiye amene akhalanga dana pulumuka. Koma kunguyambira ineyo achapwanga machama pali amene anasala pakhomo wanangosala nkoloka chapo mwachoka kumudziko akuza nditiyeni kumangochi kuboma ineyo manali ndi malingano tikupita kuboma pochoka timati ndumene umene tikulunjikako kuna kumangochi komwe kusati malunjika cha kumangochi komwe ndetupita kumangochi mimi nadabwa so tikuoloka chani boti kusati mulatu apa pali boti ndai yakuti koka ndi boti pali bridge pa panali bena apa pali bridge panali boti ndi nonse munatsika magali moto magali moto momo kosa magali moto momo machita kuokera huko ikaoloka imeneyo kubwezera pambuyo kwakweza yena uchoncho mabota pajalo ndipo chiboti mbali ina jaso pa sewabakili muluzi waje mamulatu paje ukuso kuliboti mele kadali kuone kapi limaoneka tunakwela mene moja machita kukoka kumapita huko bwela huko kutenga magali moto na kumapita huko zimene so ine nazona ndi maswanga ndi mwaoloka magamo tonse aja ata tikunyamuka tatafikano mboma tsopano ndi adino mmapita nokuti chimejera kudabwitsa ife omwe tikupita sina ziliwo tukapita tikupita ukuthi koma tinango ona magamo yakungoyenda so no muntu kuti akakhala mwina akapina kufuna kuyimirira ka mikozo zimalepera kuti muntu wasike kungosika kuti tamango pangirani momo mwankhaza moja ndipo maona kuti apatu pali vuto ndipo na muntu azikozera momwemo palingani to ndeti mangopita tiona ndeti mangopita imene timafika ku Lilongwe kumaula prison 5 koloko zuwa likutani ndikoloko mmene anakuchotsanuko amati mukupita paboma mukabwera mawa magamo tonsaja amango ndandana line ndiposo osasiyana mukatiyo ndi lufuna ntaye madzi atiya chita momwemo unali ulamuliro onkhaza kumene ndi mudakafika kumaula kumaula prison inu mwagonako kumaula ndagona kumaula ineyo ndipo anatisiyanisa makhala kwa mayanga maliwa ndi singumene nali nawo so akaza nali kwawo azibambo anali kuzeleka azimayi kumaula ndi mwafika akutsekerani sana kuzini kuti mwapalamula chani makale milandu sinayimbidwa mangotifunsa kuti afitangoona kama tibwera milanga muitani seti mezi yache nali imodzi mudapangana osapangana so angasali sanali wodabwa kuzaziwa chimene abwerera pati amutengera ndiyeno mwafika kumene kuja mudzonse kuja ausesako kumbuyo kuno kumene timangomva malume ankolo aina atabwera amafuna kuti amavutisa kwa shwamo nali pamuzi monali anasalaso bakampo asilikali anaika nkonko sada choke wonse ena makala konko anakala ngati kampo kutika takudikirira je ankolo aina atabwera jamati chabwino mavutisa kwa asilikali kuja bwera mukandisiya kuti komwe makolo anga jamati ainanga tikwapita yena libeso kupita ino inu kani pompa ndipo pezeka kuti ambo yanga ina anali ndi mbuzi kola la tundu
agogonga amuna anali ndi machini kungoti mmuzi mwamene anali ndi machini anali zonse zinayochedwa zina kubedwa Kuwotchedwa inu mmene muti muli kusewa uku kwa Salanko akuti adatenga zinthu adalowa khomo ndi khomo anthu anangowocha koma amene amawochawo kaya ndi asilikaliwa kaya ndi akuba sitakuzana kasando pamene anaona kuti muzi uja ulibe anthu amene atiyandikana nanu amene amapita kuti amene kuja kuyambira mbuzi ife tinapeza khola la tundu moto ukuyaka amati akuzowa kuti chifukwa tinakhala kumene kwa 11 months nakhala 11 months kuchoka tsiku limene munapita 1971 iyo maputi kanafika pa 72 nachoka nango khala telefoni nakhala kuti wabwera mwezi umodzi lanakhala kuti takhala chaka cha tundu ndisana kambe ukuku kumudzi Kuwotchedwa ka zinthu muli kumene kuku ndi mmatani kundende mmatani ife choti mazuzika kazuzidukaje kakundende kulowa tamalawa tu kuloko sanyo ukagona kudzuka timazuka amatusikiza ma 8 koloko ndeti mabwera phala bezi maoneka kuti amene tuli kuno ndi ku prison kama ido kaphala ene amachita kugwera nzidebemo kumaza moto ayikala ngasi mungu zo kuti mundu amusagula 8 koloko kwa kuja sochita kukanganira basi umokona wani koloko yamba nukonzeka mukalo umukonzeka muzika lo kunalibe zabwino zantendera kunalibe koma tsopano amene akwenera program yafuna kufuna kudziwa kuti mutapita sana kuimbeni mlandu timbe milandu sana kuzinisi mwala kwa janisi koma mmangoti siku likaja kutuluka koma asilikali yomachita kumunena kuti ayi anthu okira ndi amene asiya kuti kuchile kuja ife ndinali mmanyumba okira tikakhala ife kaya nene maona kuti apa malamulo wa salibu siku limene mmatuluka zidatani zidakhala bwanji baza nango kuti basi tiyeni mawa muzipita ndiye milandu kuti milandu yata zimene tala kwache wamwatiuza ndiye azibambo ena amamwali akundende koko ena chabambo watu ena amawali akuti komwe kwa chama yacho amene anapita ndi mimba abwera ndi ana komweko nalibeso ulemu kuti kapita kuti ngakhala kubuleka kwa mwana kapita kuti tinotana amapita ku chipatala mango pakuti apita lumu iyo ali ndi mwana ndiye zimaoneka kuti atatuuza kuti tiye muzipita kunyumba chilango kuti siku lomwe kuti mawa ulendo anapita kusanga watu tizipita kwatu kuti kuponya so magari moto kati chimozi ngati mwamuja anakubweresana so magari ngati mwamuja kati siya kuti so mutafika no mudzi muno mwabwera munapeza muzuli chimodzimodzi uya ayi utasoka ndazira zambiri kwanza nalibe kandu kali kose nalibe mbuzi anasema zibeze chakuja bali bamena anapeza kaka ya baka kaya katundu bali bamena anapeza mbuyo muno kuti mudzi wofa nkhani imene kuti mudzi wa moto unawochedwa amocha nyumba ni nyumba kapena amocha katundu tikatele kuti kuocha ndi nyumba tetinama koma amachita kuocha mwene muli katundu kuochedwa kwina kuonde kunali ngati konyamula anthu onse kuna kuti pamene pande kuti wochedwa ati palibe nkhale mwana palibe amene anasala odwala ayo misala mapita kuti sasa nasanga mangoti bola mungu bola zipita asona kungola mungu ngati uno musosa kungowola pamene kuti wocha ngaza zambiri zimabedwa zambiri zobedwa tu manyumba ena muli makola ambuzi amaochedwa moto muli mbili imene imachiruka yochayo mbuzi zimene amaocha zije mali mauti akanaba akazikuna ali asilikali ati mukaya maocha antuwa nde mene munamvera kuti amatenga mene lili khola kena kangulitenda momutabe mbuzizo anguzitenda makola ena mabambuzi ndiposo mkuti mbuzi za amaja kwa palibe amene anapeza mbuzi hivyo monga ambuya ngana ndi mbuzi zokwana 50 lazipeza ziwiri ziwiri zimene zo zinachita kuthawira pa ziwamba mbuzi pali nyala na zibagona mbamwali ndiye anazazitikira tabwera kuti uzangaliza ndawazina zindo
Matiti kangosika kumawa zimabwera pati pamene pakhomo. Angazipo malo kuti zimakhala. Zinazoera. So anthu achokera ku Ndende kuja abwera. Pagamoto aja atula. Alesa kudabo ine katundu wanga ine zinthu zanga ali pamene ndi mphamvu yofunsa kuti zinthu zanga zapita kuti sindikuzona. Boma la MCP ndali boma la opi. Utanga kuza maso. Ngoni ndikakuza ndiyambira bati. Anga tandibweleza pakompanga bati banga start bank 1. Kuyamba sokutani. Moti kunali kuyambira so 1 kwa 1. Deba nakalazo pamene kwa naso kaya chaka mwina chaka chimodzi. Akupanga tipanga ujeni. Sina wana chaka. Mwina ka 6 months manager. Kampo so bano machita ngati kuzoji machita kujesedwa. Tenga katundu uko kwa matipasa. Boma lomwero limabwera kumaza kupatsa ngati zojesedwa so bano kuti anthu ali ku kampo kumuzika pasa chakudya. Zinachitika. Kufikira tsiku la lero tikamakamba nkhani zokhuza chipani cha Malawi Congress ndi ulamuliro wa mudzi munomu mwa Moto anthu amatijani zokhuza ulamuliro wa KAMUZU. Anthu mudzi mwa Moto dina nazanizeni nanga tamela anaona mavuto amenewo ngakhale lili vote bali amene amavota. Bali amene amavota. Koma mango usangalisa kasi akatiboma amalisangalasa kuti abwere pati abwera akaboma wote wakampela amantamangisa koma vote zanga ipeze na kwa Moto koma zanga tani vote zanga tani zanga ipeze because my work about bona aziti bakili muluza azibwera aziwina bakili muluza atabwera la mena natani anapeleka zikomo kwa anthu aja ena malanda ya 15,000 anthu imeneyo anakugula kwa uje na utuko trobino compensation anasagula ndio yena analandira ina sana landira mwanga ina analandira 15,000 umayo kuma kala ndira ku plant time akaze 15,000 ndamene ili ndalama yambiri mwana ngati nanga mu 1994 na 96 ka manager kumbukani mukuonera programu ya Ndale mbuyomo pano pa Mzati television tikuyesa kufufuza nkhani yokhuza muzi wa Moto umene unawotchedwa nthawi imeneyo ndiye pakupita mkati mweni akutero ndithu kuti tsiku lina mbanda kucha kunabwera magalimoto ochuluka kuchokera ku boma ndikuyamba kutenga wina aliyense kuti powauza pankati akupita ku Mangochi boma koma pakuti panthawi anakapezeka kuti anthuwo anapezeka kuti tsopano ali ku mango makamaka ku Lilongwe kumeneko ndithu kumene anakapezeka kuti anali kumeneko ndi awa ndi amodzi mwa amene anali nawo nthawi imeneyo ku Ndende kumeneko kumene anali ndakuti fotokoza nthawi imeneyo zinthu zimaoneka ngati zovuta chifukwa ngakhala azimayi ena akuti achilira kumeneko ena abereka vana kumeneko mina funso lomwe ndikanakonda ndifunse ndina kuti mnanena kuti anakusiyanitsani kuti azimayi anali paokha kapena amasiyanitsa chani azimayi amakhala kwawo kuseleka ndi ana kungola azimayi anali kumaula prison ndi ana azibambo anali kuseleka ino nthawi imene munali muli mwana ine ndinali size yoti nakhala kwa mayi ndi mmakhala amayi anu ku Ndende munali ndi amayi anu ku Ndende ndi amayi anga akamati ndikaje ndiphala iwo akakhala patsogolo kumalimbirana nawo ina amachita kukatitengera akalephera timagona timakhala akamakhala sana pesa yambiri amalonzi bebe za moto maoneka ngozi kumena kusati kamene nene mobisaso timazuzika koma potitenga ukamatitenga mwa simple maoneka ngati talakwa ngati timangoenda ngati anthu osalakwa amuna kumena kuti kupita akutitengera zeni makozaziwa kuti akupita wakati mani ite kuja tinaka 11 months 10 wa 11 meni tinabwela wa 11 chabwera kufikira tsiku la lero anasalako kapena anatsalamo mmuzi muno anthu amene anthu imeneyoyo amene munalowa nawo ku Ndende amene kutayambira mfumu wa uja na Moto alipo alimo anatisiya
ambili anene wanatisia yena oso asala alipo yena walipo koma ambili anatisia kodi amfumu a Moto eniyo amene anakalowa nawo anakalowa nawo ndi nalowa kundende nawo kumene kuso amakhala ngati mfumu yanakhala ngati mkaidi si mfumu watu wanakudana khala ngati mfumu saka na mangidwa mwana khala ngati nawonso mkaidi ndife chimozi ndi mudzi muno anthu atapita pambali poti mwina munali anthu ena ndi ena anthu ena amene atsalawo amauchulabe kuti mudzi wathu wa Moto mangoti kwatu kwa Moto koma ndi osala anali wazira amene anali mudzi mwina amene osati kapena anasala pamudzi pande palibe amene anasala ena mudziwo palibe amene anasala osala anali amene anapita kwina achita kumvera kumene kuti mudzi wanu tuwata akukolola wapi andi mwina sofuna amachita kuopa kuti iyi ndikapita ine ndipo ena amaopa kuti abwelele afika pamenepo ena anabwela ife tutafika ndimayi wanga mwabwela kuma kuti angumva kuti mudzi wanu uja akukola wapita kuti abwele munthu yamatani amakanika ndikapita nenso mwina akatani akandizesa musanamangidwe munali mukumudziwa KAMUZU kwambiri ngati otani wankhanza ngati wabwinobwino KAMUZU musanamangidwe tupene sanamangidwe KAMUZU amaoneka ngati wanganza chifukwa chakuti cha malamulo koma KAMUZU mwini wache analibe ngazi mwini wake analibe ngazi koma anthu otumikira kwa iyeyo amene anali angazi chifukwa chimene amachita anthu m'mizimu zinali zotuma KAMUZU zimene zomasimikiza kuti samatumidwa ndi samatumidwa ndi KAMUZU amango aleye samazipanga yekha sono pamene kuti KAMUZU amachita kutuma si anthu amazimva anthu achenda kusachota chani udindo kuna osauza kuti mukuine mukutani mukundira kuisa mizimu mukwachosa ndamango asiya ndeti mango zina zimene zimachitika nthawi ya KAMUZU muzimu wa Moto muno zinali zotani musanamangidwe chifukwa ndikudziwa kuti musanamangidwe munali ndi mbali imene mamudziwa nawe KAMUZU koso mutamangidwa mutabwera koso munayamba kumuonanso mbali ina panali zinthu ziwiri zambiri one akamafuna kuti ndipita kusongana ambili amaononga mazira omwe wankhuku anthu maononga mazira tu azikazi anthu obwera kusongana aja munga ngati mwene mwamuonera mkazi wa ine uja kungolamula funa wakati phikire kuda kuti kungokana mapita amaka kumanga uje ni nyakula kungonda ino musapite akukaniza mamuna akukaniza uyu amalipita kutenga mamuna ukamanga nyakula chakumbuyo so mamenya chifukwa chongokaniza mkazi musapita kumeneko zinali nkhaza kumene bosa ndaye mene nanga tikuli matenda machita amachokera pompo kumapazana angasi mundu akuti akuguliridwa kumene kumkhalakala ngati kuguliridwa kuti akapita kumene kujama kagonedwa osakaika amene ndi amagonedwa kumene kwa mundu osatenga kuti mkazi amachita kusanga muli akazi abwinobwino yakasanga osaziwa kusamba zanga ntenge maziwa kuti azikapanga chani akayala nyumba yanga ndizimene zozo KAMUZU samazizi koma mazimva zimene zimachitika osatika pena kuziko la tundu kuti mundu woni wachi osamva zimene zikuchitika koma mphamvu yoletsa analibe ndi anthu amayang'ana iyeyo kuti anali wankhanza makuti koma langa musomera wankhanza kuna ngasi zakungoyang'ana tu azimayi ambiri amaberekera munjira chiboka cha kadi yeniyeni ya umembala amaberekera pansewu chifukwa kuti anthu ogulitsa makadi aja anthu amachita kwakagamira apa simuchoka mpaka na kadi itani kungolepera munthu ndipita kuchipata zimakanika olata kuona kuti kumati ndi otopa ndiposaona kuti mimba ndi yotopa sanali kupeleka mpata ndipana ndoyena maberekera pati pompati inu magulapo kadi ndithu mpaka na nsongo ndakomaso kuti nsongoja amati ntchito yake nali chani mwina kadi ndiye maoneka kuti mwina kapena ngati mene kuchita mwina ujeni mwina ID kapena masa nsongo zimaziwanda ndauzoyazi kuti makhala chani koma makhomapo ndakoma koma simazotanthauzula mpaka lero ndiponso mpana ndinamenyedwa chifukwa cha nsongo kutiso pamoto pampana zinakhala bwanji ndiponso ndamene ndikudwala ya nsongo abwera kodi amachita kuyenda khoma ndi khoma padoko pati kupasomba ndi abwera nsongo mutawe ti nsongo nditawe odwala mana anandipeza uzachitaso kundimenya ndodo ndi malungo
mwagona muli pansi kuyambira pompo MCP sinimaifuna kwa ine zinayembe ndaba zinayembe ndamangidwa napita ku prison kwezo nitenga zinthu zoti sindikuziwa kuti zachitika nchiyani. Nditasonkoze munatani munagula munalipira ninakoma pompo tili kwacha ukanakonda meme munalibe zikanakhala bwa ndipo anachita kundikomela yena usati ndalama zanga nalibe kumene kuchita kundiwombola koma zikanakonda meme munalibe kamuzu munalibe sondawa ndimuna ndikanazuzika vantu ajamachita kwaendesa mulibe nsongo kwaendesa muna kuchoka kunoko kwa moto kuno muna ukafika pana kukafika kwa makumba kwabweza kumene kubasi bwera kungwalanga basi ndi chebwe mutamangidwa mwamangidwa mwakaira wa ndende mwala wa chakudya cha boma 11 months ndi mwabwera munamba kumamona kamuzu ngati otani tsopano mamona ngati njoka Aliba mina masangaza pa moto mwenye ujeni. Nangasa mbili anamangida opanda chifukwa 2 au nongaza mbili. Sana zipeze mbuzi, katundu wao, machini, nanga zamena nali katundu. Amina nali shopu sana chipeze. Nanga bivuza utinu ine mu shopu ndiye andikusa mwenye ndapita ku prison chinga college. Ando sako za kugumula. Pomabwera nkopeza kuti chintu chapalibe. Yes, palibe. Sono kuyambe so wani. Ngaenda. Gezime zali kwa moto. Ndio mwezi wa moto uno usana mizana. Taona zipinjo chokula mu MCP. Boza kuyambira kupompo andale ali esamina mabwera. Amango tibali poza. Kulini sana kutenga. Yali sana kutenga zima kalanga tako. Bala kalanga tlapola. Ndi akuli kunyaso. Bala ngatlapola ali esama menyina kampeni. Wacho titenga ife kupita kuti uselewe. Zimazima chitika pa moto. Amabwera andale aje mina kubwela mu. Ndisina nakutenga zimene zinepana ndayizino amanenaso amatokupeza ningatini inde kumene majiba amanena sono pamene pagulu tinondo amene kwauzawo sana mangidwe ina zako ziziwa kuti ana wazikhangati azimva kuti andi anaje akafika manyumba paziwa kutipoza ine tinaliti ndo chizamene utana kumangani amakuma wala chamu kuti munaba situnabe kuti tikuuze nababa ngani ndiye itali malangizo kwa ana mbadonu akamamva za mala congress mutakozo ria ana amene wati mauza fwa pachota amati inasintha mala congress ya kuma tinauza kuti monga ineyo ndi anthu akwa moto amaziwa kuti njoka ndi njoka galu tibeleka singabeleka mbuzi ikhala galu basi ngakhala kuti kusewela ndi ujeni kuoneka kuti nguku yanga ija imakwedwa ndi nkanga ana yawo ndi ankanga ngakhala kuoneka ngati ndangu anaja ndi koma ndankanga ndithu ankanga me zoti nkanga imadusa kuti ndiye ana amene sakuziwa amati zije zakale ndipo kuyamba kuti kulowa monga MCP iyi inabwera apa amati uja MCP wakale amene jizwa kale usanga pange zimenezo ndipo amene wabwera so uyu maona nsonga chimodzi oho modzi chabwe maono malise anthu akutonera akhala otani nawonso ndo akale woziwa kuti nanga tikwa moto unali vuto la chindiliti ndilimene ndiponso anthu akwa moto makhala odandaula nanga ndi munthu amene anamangidwa palibe amene angasekeleze zimene zinachitika pa moto mwina amene ana ambade wasovanowo amene anganene za MCP koma mbado wakale palibe MCP kunene mbade okhala ngati kwa ineyo palibe madana nayo kwambiri inakwa basi oho nesimu konama tikuthokozeni chifukwa kuti munavomera kuti ticheze nanu zikuva kwambiri mkulu ameneyu zina chamundadina ine zinalanga Makumba Amadu la paidi chabwino Makumba Amadu ameneyu watifotokozera mbiri ya zomwe zidachitika mudzi mwa moto forokoloko mbanda kucha kungodabo magali moto andandana aliyense akwere tikupita pa Mangochi pa boma fika Mangochi pa boma angodabo magamoto akungopita yakula kuti kupita kuti fati zithandize zilani momwemo mena amazazindikira kuti tikumaula ena apita kwina ndi kwina zinali zinthu zo mvesa chisoni kwambiri kubwerako after 11 months kuona kuti amene ali ndi mbuzi omwe anali ndi zinthu zawo zambiri zinali zitapita munthu imene anthu adapita ku ndendeko
akuti mudakhazikitsidwa makampu asilikali ndithu amakhala mmenemo. Ngati munamva zambiri ya kwa Moto, mmodzi mwa iwo amene watifotokozera ndi amenewa. Ndikuthokozeni kwambiri kuti munali pamenepo. Ineyo dzina langa ndi Fungai Chiwaya, timakhala ndi Evans Matola nthawi zina, koma pa kamera nthawi zonse timakhala ndi Joe Somera. Tithokoze kwambiri Fraction Chisoni yemwe anatiperekeza kuno kuti tiye nafenso tipite tikaone tikamve kuti mmudzi mwa Moto mudachitika zotani. Fikira tsiku lina mwakoma nonse.